Fel plentyn, o'n i bob amser yn tynnu lluniau o adeiladau, roedd gen I ddiddordeb mewn gwyddoniaeth a llenyddiaeth. Rwy'n credu bod Pensaernïaeth yn cyfeinio'r holl bethau hynny. Mae Pensaernïaeth yn rhoi cyfle I mi fyfyrio ar sut rwy'n gweld pethau o fy safbwynt I. Mae'r ysgol yn darparu sylfaen gadarn iawn ar gyfer y diwydiant a'r hyn ydych chi'n mynd I wneud pan fyddwch chi'n graddio. Rwy'n credu ei fod yn adlewyrchu'r math o Pensaernïaeth fodern mewn adeilad hen iawn. Maen nhw'n fannau hyblyg, gellir defnyddio rhain ar gyfer darlithoedd un diwrnod ac addangos fe y diwrnod nesaf. Wrth i'r wythnosau fynd yn ei blaen, ydych chi'n dysgu mwy o sgiliau a ydych chi'n cynhyrchu gwaith o ansawdd gwell. Rwy wedi cael fy annog gan yr ysgol I wthio fy hun ac I ehangu fy ngorwelion. Mae'n profiad anhygoel I allu cael y rhyddid I fynegu'ch hun o fewn y fframwaith cefnogol hwnnw. Mae herio eich hun yn creu darnau hardd. Rwy'n falch fy mod wedi cael y profiad hwnnw yn Ysgol Pensaernïaeth Cymru.